Барҕа махтал видеобын көрбүт дьоҥҥо. Ити бастакы видеом таххан бүгүн хайда эрэ чуть-чуть эмоции зашкаливают. Иккис видео тохпарый. Shibuya Sky бар буолуо. Shibuya Sky. Онно Киотоны таһарыахпын баарар. Э, Йокогаманы таһарабын. Антон дальше Киотоны Осаканы таһарыаҕым. Нагоя Киото, Осака, уонна Фудзияма. Фудзиосида. Фудзиосида. Вот, ини курдуктан 5-6 видео таххарабы дии. Чуть 5-6. Комментарийды дьоного махтанабын, подругаларым эрэ комментарийдаабыттар одноклассницаларым. Чэ буоллун. Уонна личка хоруйаллар бапаа киһи хоруйда. Барҕа махтал диэххэ наада. Так, хоспут обзора. Бэт. Бэт. はい、ございます。Бүгүн бэйэм күлэйдии сылдьабын. Рома улаана аукционҥа олорто. Башын ырастыгыттаах такаяки оҥоро сылдьаллар. Манныгы провайдаабыппыт. Сейчас пока ходох буолан не очень хочу. Сүрэҕэ баар. Дьэ, мин элбэх киһи уже киирэн олороллор. Уопсайынан Японияҕа кыылга, куоскаҕа ыкка наһаа үчүгэй сыһыаннаахтар, даже маннык коляскалаахтар игин ыттара. Ол мин маннык дьоннору хааман иһэр дьону сэргэни норуот хайдах танна-симэнэ, тутта-хапта сылдьан устарбын сөбүлүүр эбиппин. Ол иһин маннык наһаа элбэх дьоннору устуубутум баар. Кэнники бэйэм өйдөөн көрөбүн сөп. Бу холобур храм таһыгар кэлэн тураллар да чубай парочкалар иин араас туристары көрөрбүн сөбүлүүбүн уонна вот чубай тыгычаллар маннык храм таһыгар ыраастанан ман киирэллэр этэ. Храмҥа бэйэтигэр атын күҥҥэ киирэ сылдьыбытым. Вот кып-кырыһыбай дьоннор бааллар. Маннык бу известный баай кыыс быһыылаах дуу, тиэрэ хайыһан кэбиспитэ, уста турдахпына баран хаалбыттар уонна. Метролара маннык ыраас, спокойный баайы, бэрэйдэх баайылар туран. Обязательно левой сыттаахын. Левостороннее движение. Ой, ону угуннар. Өдөр көрдөн булбутаҕым, приборбун аны аттылыырга дьарыгырмыта. Кыыс. Чэ, баадьык сылдьабыт. За деньги да, за деньги да. Шубуйа сылдьабыт. Иин ыраас доктор баладырма, электроника дьол. Мизуно онно баар эбиттик Киирэ хавата Мизуно. Ка-ка-ка-ка. Автобус. Реклама не? Да? Просто бу автобус дьиэ рекламалыыр маннык. Ой, дьиэ кэллэр. Билетин манна ылабыт. All fare information will be displayed in English. Так. Ха. Кис алтонта. Иккини хататталабын. Онно олоҕут. Простите, туора түстэн эрэбин. Торговый центрга подарочный. Манна ылан оҕоҕун олордоҕун. Бултук, слив. Манна кэллэххинэ звук таһаарар. Типа атын дьоҥҥо иһиллээбин диэн. Сууйар, шампунь, араараан хайыгын. Туох баар этэ манна бу типа кондиционер сылытар туохун. Олорор сиргин халаас, тымныы, нормально дии баалаах. Вот, туалеттын баҕатын ылаҕын. Аныгыскы сылдьыбыт сирбит Сибуевскай төрдүн сэттистээскэ баар смотровой площадка, мантан кырыһабытык Токио көстөр бу биһиги где-то 11 чааска тиийбиппит, а так смотровой площадка тоҕус сарсыарда тоҕустан киэһэ 11-гэ дылы үлэлиир. Билеттэрин на месте ылбыппыт за день до этого. Онлайн эмиэ ылыахха сөп билеттэрин. Онон наһаа үчүгэй таһырдьа олоруохха сөп. Как раз наһаа үчүгэй погода этэ. Интернеккэ аахпыппынан куһаҕан погодалаах буоллаҕына бу хаама үөһэ таһаарбаттар эбит дьоннору. Всяк разных хаатыскаҕа түспүппүт, видеоҕа уһулууппут. Киһи бөҕөтө баар, ин раз дьоннор бары бааллар. Кып-кырыһыбайдык көстөр. Онно мин кэннибэр даже, по-моему, мин кэннибэр баһылаах аһа Фудзияма көстөр этэ. Аны чөдү көстүбэт хайда эрэ мэһэйдиир курдук. Инстаграмын көрбүппүнэн манна дьоннор үксэ закатка кэлэллэр эбит күн киириитигэр манна кырыһы баайдык көстөр эбит онно мин бу рилс бөҕөнү көрбүтүм онон баҕар кими барар буоллаҕына закатка тиийэрин диэн сүбэлиэхпин Автобуһунан бардыбыт, барытыгар маннык кнопкалар бааллар эбит, типа тохтуурга хайыгын. Обычно миэхэ биир эрэ кнопка баар бытта, кинилэргэ онно барытыгар баар эбит. Эн бэйэҥ кнопкаҕын баттаар дии. Туох кнопкада? Интигээ? Хайыгын? Тохтуургар? Куча хайыгын? Шучу жырма. Батты жайхан. Онор эбит, манна кэлдибит. Кола сакастаатын уруоҕа. Тохтохпарын көрдөрүм. Столикпытыгар вода бесплатно, стаканчики, салфетки, палочки, разные. Приправалар ол-бураас барыта баар. Эп, бэт. Алта гына кэлбэккин да. Так, хоспут обзора. Аны киирэҕин. Сразу маннык туохтаах. Санузел баар. Туох туалет иин раз тугу барыта баар. Новшестволыы курдук. Стоп, шампунь, сууйар, туалеттаабыккын кэннэ ну и так далее. Музыка холбуур, батареятын көрдөрөр, туалетные бумаги, бу мантан наһаа кырата куһаҕан баайы. Туалетын баҕаны чуотугунук хранигналар эбит диэн заметила. Типа handmade in bag кытта дии. Обновляют каждый день полотенцаны. Тобуонна чубай мыллахтар, чубай геля душа, шампунь, бальзам барыта баар. Так, ороммут маннык с двух сторон тубуту барыта холбуур туга барыта. Таҥас куурдар, таҥас куурдар. Сейф, холодильник маленький, чайник, чөкө баайы, чөбай кыра баайы хата туһалаах баайы чааскылар. Это в основном барыта баар, удобно. Кыараҕас соҕус, конечно, но уже үөрэнэ аалаҕын. Телевизор, все остальное. Вид из окна маннык. Девятый этаж. Вот, билигин хас чаас буоллай? Бу төрдө ааста. Төрдө ааста. Ол иһин типа сотору закат буолуо инньэ. Красивый.